بڑے مجاہدین اور اسلام کی تاریخ پہ جو پروگرام چل رہے ہیں، مثال کے طور پر ارطغرل غازی علیہ رحمہ، ان کو دیکھنا کیسا؟ اصل میں یہ چیزیں تو سارا کچھ ہماری کتاب، وہ میرے پاس کتاب پڑھی سلطنت عثمانیہ، اس کے اندر ساری ہسٹری لکھی ہوئی ہے ہماری سلطنت عثمانیہ۔ اب کیونکہ لوگ طریقہ کار بدل گیا، لوگوں کے اندر جذبہ پیدا کرنے کے لفظ شاید وہ چیز، وہ اثر نہیں رکھتے جو سکرین کے اوپر چلتا، وہ مٹیریل اثر رکھتا۔ تو اگر جذبہ جہاد بیدار کرنے کے لیے لوگ مجاہدین اسلام کے ڈرامے بنائیں اور اس میں ان کے کردار کو مجروح نہ کریں، جیسے لوگوں نے انبیاء کی فلمیں بنائی اور ان انبیاء کے بارے میں آپ کو بتا نہیں سکتا ان کے کردار کو کیسے مجروح کیا، ان کے کرداروں کو مجروح نہ کیا گیا ہو، تو یہ انسان کے اندر جذبہ ایمان کی بڑھوتری کا سبب ہے۔ دیکھتے ہیں کہ مسلمان کے مجاہدین اچھا ایسے ہوتے تھے، ایسے جہاد کرتے تھے کہ 50 بندوں نے گھیرا ڈالا ہوا ہے اور اکیلا مجاہد بیچ میں لڑا، تو ایمان کی قوت میں اضافہ ہوتا۔ اگر ان کا کردار مجروح کر کے نہ دکھائیں تو کوئی حرج نہیں ہے اس کو دیکھنے میں۔ صحابہ اور انبیاء کی موویاں نہیں دیکھنی چاہیے کہ ان کے پھر انسان کا ان کے بارے میں کانسیپٹ خراب ہو جاتا۔ تو وہ یہ جو ابھی انہوں نے ایک ڈرامہ سیریل بھی ڈب کروائی ہے ارطغرل کے نام سے ہمارے پی ٹی وی والوں نے، میں تو ویسے بڑا حیران ہوں یہ جرأت کی کس طرح انہوں نے، کیونکہ امریکہ اور یورپ میں تو اس کے اوپر سختی سے پابندی ہے، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ اس کے ذریعے مسلمان اپنے ماضی کو یاد کر کے دوبارہ سے ڈومیننسی حاصل کرنے کی کوشش نہ کریں۔ اس کے اندر انہوں نے یہی تو دکھایا کہ سلطنت عثمانیہ کس طریقے سے بننا شروع ہوئی ہے، جب رومنز کے ساتھ صلیبی جنگیں بھی تھی، تاتاری بھی مسلمانوں پہ مسلط تھے، اور پھر اس دوران اس طریقے سے مسلمان نکلتے ہیں اور پھر وہ 3 براعظموں کے اوپر اپنی حکومت کو قائم کرتے ہیں۔ There is a Turkish drama Ertugrul which has broken all records on the YouTube. Muslims in the subcontinent are praising it so much that anyone who tells them not to watch it is considered anti-Islamic. This serial is supported by Erdogan and Imran Khan also praised it. Deoband literally had to pass a fatwa against it. This serial has Gair Mehram hugging and touching each other, music and a love story, plus the story is also not authentic. What is your nasiha, advice, to the youth who are wasting their time in Ramadan in this haram serial? The question, at least 100 questions maybe only on Ertugrul. I will give the answer, but please don't limit, this answer is not limited only talking about Ertugrul series. First, let me tell you that I, being in the field of media, almost all the movies, the dramas, the serials, almost all, 99.9% that are in the market, they will not fulfill the criteria of halal. Some are less haram, some are more haram. Islam and not broken any of the criteria. So let me tell you for sure that almost all the movies, some are more haram, some are less haram, some have broken the Gunaya Kabira, some have broken the Gunaya Sagira. As far as Ertugrul is concerned, I have not done a deep survey on Ertugrul, so I cannot answer to everything of Ertugrul. But yes, I have read reports, I have read articles saying Ertugrul is one of the best serial in the world. Not only on YouTube, throughout the world, it has broken record even of Hollywood. That's how I came to know about this serial called Ertugrul. It is made in Turkey, and what I read was 157 episodes. Each episode was for about 2 hours 15 minutes. And somewhere it is divided into 3. So 157 episodes of the serial was there, and it has been translated into various languages of the world. Urdu, English, many dubbing are there into umpteen number of languages. It is there on Netflix, etc. Yes, what I came to know from the articles that I read and what little bit, it is less, it cannot be fully permissible because there are lady actors which are not in hijab, so it cannot be 100% halal.
there is music in it, which again cannot be haram. As the brother said, there is haq scenes, etc. But surely it is not like normal movies, like Bollywood and Hollywood movies. There is no smooching, there is no love-making scenes, etc. Yes, shaking hands, hugging, etc. Not like the Bollywood movies or the Hollywood movies. So it doesn't have those bigger haram. But yes, there are ladies not in hijab. There is music in it. There are certain things showed about Islam which is against Aqidah. There are certain things which is against the Tawheed. So surely it is not totally Islamic at all. So no one can give you fatwa that watching is permissible. But I would like to go a step further, that what we have to realize, that because of the evil that is spread throughout the world, anyone who's not watching serial, I would recommend this is haram for you, don't watch it at all. Please, if you're not watching movies because it's haram, if you're not watching serial, my recommendation is read the Quran, it will get you closer to Allah subhanahu wa ta'ala. Read the hadith, it will get you closer to Allah subhanahu wa ta'ala. Read the seerah, it will get you closer to Allah subhanahu wa ta'ala. But those people who are addicted to movies, there are many Muslims, millions of Muslims in the world who I know, they're addicted to movies. Even if they may not be addicted to the very vulgar movies, they are addicted to the normal Hollywood movies and Bollywood movies, which is also haram. They may not be watching pornography, but they are watching the normal Bollywood movies in which the ladies are dressed with skirts and with revealing the body more than covering it. There are music, there are songs away from Islam. So if such a person who's hooked on to the normal Bollywood movie and the normal Hollywood movie, or hooked on to the normal serials that you see in the Star TV or the Zee TV or the other serial, and all of them, almost all, are haram, this is less haram than the Bollywood movies and the Hollywood movies. Surely there are no love-making scenes, there may be a little bit hugging, that's what I'm told. So based on that, if a person is hooked on, and best option for people hooked on, stop seeing movies, that's the best. But if he cannot, then seeing such serial like Artogral is better than seeing the Hollywood and Bollywood serial. समझ रहे हैं ना? तो लोगों को तो एंटरटेनमेंट चाहिए, वो मुस्बत चीजें कम चलती हैं. तो अगर देखो एक तैयब उर्दुगान है ना, तुर्की का सदर, मैं ड्रामों को जायज नहीं कहता, लेकिन उसने भी ड्रामे बनाए. मैं नहीं कहता कि वो देखना जायज है, लेकिन फिर भी एक विजन तो रखा ना उसने जहन में कि खिलाफत उस्मानिया का सही तस्वुर दिखाना है. ड्रामे जो तारीखी बनाए जाते हैं, तो ड्रामे देखना तो हम जायज नहीं कहते, उसमें बेहयाई भी होती है. मगर जो बनाने वाले हैं वो कहते हैं कि एक माहौल जब क्रिएट किया जाता है, एक माहौल दिखाया जाता है, उससे तारीख और हिस्ट्री आपके दिमाग में ज्यादा अच्छी तरह से बैठती है. तो तैयब उर्दुगान ने ड्रामा बनाया ना, अर्तुगरुल, बड़ा मशहूर ड्रामा चल रहा है, बहुत दुनिया देख रही है. तो मैं ड्रामों को जायज़ नहीं कहता, लेकिन जो लोग फिल्में देख रहे हैं, पहले से बेहयाई के कामों में पड़े हुए हैं और गलत चीज़ें देख रहे हैं, तो हम उनको कम अज़ कम ये मशवरा देते हैं कि यार इंडियन फिल्में देखने से बेहतर है या जो आजकल वो ड्रामे जो हमारे फैमिली सिस्टम को तबाह बर्बाद कर रहे हैं, जब तुमने देखना ही है तो कम अज़ कम एक कम दर्जे पर आ जाओ ना, इसको देख लो. तो उससे तो फिर भी बेहतर है कि कम अज़ कम तुम्हें हिस्ट्री तो पता चलेगी, कम अज़ कम तुम्हें ये तो पता चलेगा मुसलमानों की तारीख क्या थी.